manja mande alah tiado sakit di badan dan tanggung surah dun sana lain candorang lain apa kadayo si badan diri di kampung bana badan tabuang de bansai bana pakaian diri mangkota sisi badan digalanggang ayo mangko jatuh balinangan mangana untuang nasibnya pada kamano batenggang badan diri nanko mandekan oi aruh mande tolong dangakan rato anak mande di salopaya de indah tatahankan padianyo para sayang dek di kampung raso di rantau dek indah tatahankan padianyo para sayang dek di kampung raso di rantau kadayo si badan diri di kampung bana badan tabuang de bansai bana pakaian diri mangkota sisi badan digalanggang ayo manto jatuh balinangan mangana untuang nasibnya pada kamano batenggang badan diri nanko mandekan oi aruh mande tolong dangakan rato anak mande di salopaya de indah tatahankan padianyo para sayang dek di kampung raso di rantau de indah tatahankan padianyo para sayang dek di kampung raso di rantau